no faredde híyanor mazé zetobán cóor asé, etobán cóoror mazé de asé tonki saigiyé buli óre buzó. Tonki saigiyé. Tók de azad goríba, azador hotá tinguli maro. Tók de azad goríba, azador hotá tinguli maro, fet bóri bákka faille zitamok. Aijja só, Filistin olar dóil, Israel olar dóil de asé, Raciya to, Raciyar hálot de asé, bezit ói giyói. Ikkini gorí híkka zaiyóre buzái aiyí. Filistinor mazé goto hailla 50, 60 zon, 50 zon, tokriban 60 zon lota moijjé. 29 tarikká. Aijja 30 tarikká zaiyóre de asé, ebbar hom moijjé de ancto zon, Filistin. Ancto zon. Yiánolla buliyóre, ei maramari yiánolla, Allah cúkuriya, Mong Ong Nai. Thank you. Toi, ei 40 zon, 50 zon moredde, Filistinor mazé manúic maredde yiánolla. Hoçiyar kéla hoçé soledde yián. Hoçiyar kéla, ile Israel, Filistin. Ene, ei yián Amerikar raza honnúa óibo, yiánoré depend gore. Yián eçiyar musibotor uore Amerikar raza. Biden sorkarore ziíne tók heng goittó, ziíne bút dito, hítara talloi naraz óiyore, aijja gom gom zagar mazé te hári zargói, ó, giya aái zargói. Ki? Donald Trump. Aijja te gom gom zagar mazé tar maincé Biden sorkarore, de asé Joe Bidenore, ítar maincé, ítare support goijjíl de maincé, hí, e manúice de asé tare support no gorér. Eçe fóñti aró moris dedde Israelor raza Netanyahu, íte moris dedde, añáttu Amerikar 70, 80% manúic añáttu supportot asé. Kiyá duniyair mazé doñr doñr cisín íte dóri roiyé de, Imam Mehedir de asé thaim bicí baitté ói giyói, ibá aibar raite hañsé hañsé foóñiccé aibá laadde. Honó añára tuwai no fainní hoó zani. Mane, Netanyahu hoódde añáttu eçe 70%, 80% manúic support asé. Mogor plane ziyán dóre yían hári zargói. Plane ziyánot búçor yían uçá hári zargói. Amerikar mazé Biden sórai. Te étalla ítar maincé ítar loi fezon mani Donald Trump White House or mazé nizor áte, ói ze Biden ottú foóñsai diya foribó deri maincé en hoór. Ene hoçiyar bút, hoçé maramari, hoçé musibot. Ar beci manúic, 11 lak, 12 lak tokriban e bosór manúic sára loibolla Yurop Amerikar mazé boi táikke de, ó bi akser issá musolman. Fottí bosór 5 lak, 7 lak, 4 lak gorí gorí manúic ókkol eçe gólor goi. Ene, ek takki musolmanor maiyafuain de freedom sar, iman no sar. Ói ki na? Musolmanor maiyafuain de freedom sar, iman no sar. Uidda uidda soliyóre musolman kolaibolla sar. Yián óilde maiyafuain der fítorot uidda uidda, lenda lenda, muinna muinna caddi findiyóre soliyóre musolman kolaibolla sar. Yián sar. Ar dusra diki, héçe musolman foóñsonor surotor mazé changing ói ait fare. Duniyaire abbar changing anit fare musolman. Fottí bosór zodi 10-12 lak manúic, e bosór ya 11 lak eddur mazé en goré, Yurofot gólor goi de, citizen magedde, citizen olla foóñsce ói de, héndilla. Endilla arekkán cis aziyar giyar mazé Fransor razaye hoódde, Fransor razaye hoódde, hoódde añára fosimor muluk ziín así, iín beggíne dóriyóre Yukrénore modot di, fouji modot, mali modot di, añára Raciyare mariyar. Fransor razaye hoódde. Ó bái, Ismail bodda, Rohingya thaim uçá hoçé zaibo asé. Bas, oinot mazé zat don mana. Moredde eçe gele añáttu bola zuri, añí maijjí buli hoi thani luwa forer. Mana, a boddon honikiye no zaibo eçe. Morok, inta oin dórai diye de, giya hoil de no hotá iín. Hone, Boicómurgi Ataulla sábe hoil de no hotá iín. Ói, Miyaulai, tui kiyal rakís, Añí